Bahlali basewoma kumasipala ombaxa weNelson Mandela Bay bajongene nomcelimngeni wokumoshwa kwamabhangala abahlala kuwo, nto leyo ebangela kube nzima ukuba bafihle intloko. Kwaye la mabhangala akhiwa kwiminyaka emithathu eyagqithayo. Ukati usecaleni kwam ngutata uMalibongwe Changa noza kusichazela ukuba akhiwa nini la mabhangala nokuba yintoni sona sizekabani sokuba amoshwe la mabhangala. Tata, siyakwamkela kwiMpuma Kapa TV. Benifuna usichazele ingaba mhlambi ngokubona kwenu nina ningabahlali balapha eWoma yintoni ebangela ukuba ngaba la mabhangala amoshwe kwaye akhiwa ngophi unyaka? Molweni, ndiyabulisa nam kwiMpuma Kapa. NdinguMalibongwe Changa, ndingumhlali o-active apha ekuhlaleni. La mabhangalo I think ngu-2023, 2024 ukwakhiwa kwawo. Injongo yala mabhangalo yinto yokubana iWoma iyi-community emushroomed, into ethetha ukuba ngendlela yo-unbundlisha ukuxinana kwabantu. So kwenziwe la mabhangalo ukwenzela uba xa kufuneka kufakwe inkonzo zangaphantsi komhlaba naxa kufuneka kwekhiwe izitrato, abanye abantu babasezindleleni. Loo nto ke ibangele ukuba kufuneke kwenziwe le nto ukwenzela into yoba abantu xa besuswa ezindaweni zabo beza kwakhelwa temporarily bazobekwa apha ukuze kuthi xa kugqityiwe ukudivelopha loo ndawo yabo babuyiselwe kuyo, kuphindwe kuthathwe elinye iqela elikwahlobo lunye loba mushroomed, apha abantu baxinene khona bamane ukuziswapha baphinde babuyiselwe ezindaweni zabo. Ilishwa ke eliye lenzeka yinto yokubana urhulumente akavumelananga nabahlali base-Port Vale apho kubekho into ethi only abantu with green cards abayawukwazi ukususwa baziswe apha, baze aba bangenazo bangezo beneficiaries zezindlu bona mabazibonele. Loo nto ke yaxinga into yokubana abantu bakwazi ukususwa phaa baziswe apha, nto leyo ebambezele i-development kwelaa cala. Kodwa loo nto ke lonomji uye wakubonakala uba usiwa e-High Court. Ngeli xesha kusalindwe iziphumo ze-High Court nokususwa kwabantu, amabhangalo wona akhabe esonakaliswa ngabafana abatshaya ezingceba zabo. Ingaba mhlambi after nibonile bangaba la mabhangala ayavandalizwa, ingaba mhlambi ke nazama ukuthethathethana kunye nomasipala khona ukuze yena akwazi ukuza necebo? It was December 2024 ndaqalisa ukupublisha ku-live waka-Facebook wam, ndibona amabhangalo anjena ndise-Motherwell. Ndawafota ndicenga ndifaka umngeni kubahlali abasikhokhelayo ukuba mababone into eyenzeka apha eMotherwell, siqiniseke uba le nto yenzeka eMotherwell ayenzeki nalapha eWoma. But ndithe xa ndiphinda ndizowakroba la mabhangalo, it was about 15 wawo ayeseqale ukonakaliswa. Nalapho ndaphuma ndingena eofisini kaceba, kwacaca into yokubana babopheke izandla neenyawo abakwazi ukumuva ngenxa yokuba urhulumente nabantu base-Port Vale babambene ecourt. And ke ezibabe ndisenditshilo le nto kulinda icourt yona ibe nomthelela wokuba abantu bangade bazokungena kwezi zindlu. Now into endingaske ndikuxelele yona yinto yokubana ndithe ndawubona ukuba umngeni endiwucengayo kwiinkokheli zokuhlala, ngoba le nto bendiyenza kwiplatform ka-Facebook, ndisiya naseofisini ke kubonakala uba iofisi akukho nto ikwazi uyenza ekaceba de ikhululwe ingxaki yalapha izezo mantyi ke zeqonga eliphezulu lenkundla. Kodwa ke ndifuna ukuthi ndithe ndawubona uba ayonakala epha ko-15 aqalisileyo ukonakala, kodwa amanintsi ke ayeselemkelwe ziifestire
emkelwe nangamacango. Then ndangena kwiplatform yam ngeloncama ne-frustration nda-invite abantu ukubana let's invade lamabhangalo kunoba siwabone ephelile, ngcono angenwe ngabantu illegally bawahlale because kakade imali ye-taxpayers lena. So ndiyenzile loo nto, ndithe ndawufaka isimemo esinjalo wachuma umasipala waza ngaphambili wandinqanda endicenga into yobana masisebenzisane ukusolva le ngxaki sikuyo. So ndithe ke sasawuhlala nomasipala phakathi kwezinto sasivumelene ngazo, enye yazo yaye bayeyokuba kuzawufakwa ii-securities ebusuku apha. Okwesibini, mazisuswe i-system that was going to be used for ukuba abantu bazohlala apha mayisuswe, makuvunywe into yobana kuthathwe naba bantu who will not be beneficiaries zezindlu eziza kwakhiwa phaa. Savumelene. Eyona nto ke indivise kabuhlungu kakhulu into yokubana azizange urhulumente akazange awubambe icala lakhe lentembeko lokuthi azise i-securities apha. Aqhubekeka ke amaPharaseWoma ukuzenza lento ziyiyo ezi zindlu. Njengoba uzibona ndithi kuwe zaziyi-15 ngoko, but if I can tell you ngoku azisabaleki ubungakanani bazo. Ezi uzibonayo apha phambi kwam zazingekaqotywa, zingekenziwa nto. Uba ndingakubalela ezi zindlu is-2, 4, 5, so it's 5, 10, 15, 20. Ezi zindlu ziyi-20 nenye i-20 engapha yayisenawo amazinki ngoko. But this is where we are ngoku. Kwaye nabantu ke baye babona into yobana ziyaphela, baphela bezingenela illegally. Ilishwa ke layo yonke le nto yinto yokubana the great idea yobukho bezi zinto izawubulawa yinto yokuba abantu abangavumiyo uzohlala apha bavumela izihange ukubana zizochitha ezi zindlu. That's one part. Okwesibini, abantu who have invaded ezi zindlu ngaphandle kwelungelo lokuzongena apha bazawubulala nabo i-idea into yobana kumane kuziswa abantu apha bakhelwe bakhutshwe basiwe phaa njalo njalo, ngoba iplan yona yale ndawo yiplan entle, but that's where we are right now. It's been invaded, igcwele abantu, but zikhona izindlu ezithile esithenjiswa uba ngumasipala athi uzazilungisa sifake aba bantu bafanelwe kukuba lapha. Ukugqibele ke tata, bendifuna ukuqonda nanjengoko kungasekho nkqubela phambili yokuba ngaba kugqityezelwe la mabhangana, ingaba mhlawumbi imeko okanye intlalo yabahlali base-Airport Valley injani ngoku? Imeko yase-Airport Valley kaloku uba ndinokuxelela, i-Airport Valley yindawo edanyelwa ngamanzi. Nayo iyakudinga ukuncedwa ngurhulumente idevelopwe, ibe neendlela, ibe nezindlu, which is into leyo urhulumente uyiphethe imali engange-50 million urhulumente yokuyinceda i-Airport Valley, but ingxaki i-Airport Valley is not coming on board ukuze incedakale. Lilishwa ke elibuhlungu kum xa kubonakala into yokubana ndithi ndifuna ukuncedwa ndale ukuncedwa. Lilishwa. And ke into ebuhlungu into yoba abantu abana-30 years abahleli phaa, they are willing to be moved. Basokoliswa ngabantu who are not beneficiaries, abangenanjongo, because kwindawo abasuka kuzo sele bebenefithile kwi-RDP. So bengafuni usuka nje phayana, bayazazi into yobana umntu ushiye indlu yakhe Motherwell uzobeka ityotyombe apha kuba efuna ukuba kufuphi emsebenzini. So le nto yakhe yokuremuvwa apha akayiboni because akho nto izambhenefitha. The real beneficiaries zalaa ndawo are suffering because of those people. Nkosi kakhulu ke tata. Babukeli ke beMpuma Kapa TV, lo ngutata uMalibongwe Changa, nalapho ke wasichazela ngemicelimngeni ethe yajongana nabantu balapha eWoma nokuba ngaba kumoshwe amabhangala abahlala kuwo, nto leyo ibangela ukuba kube nzima ukuba bafihle intloko.